Nah guys, jadi hari ini kerana sudah lama tidak bikin konten, jadi kita akan berjalan-jalan dengan abang saya ya guys ya. Nah ini dia halu ini guys. Oke guys, jadi sekarang kita akan berangkat ke lokasi yang kita nak pergi hari ini ya guys ya. Oke guys, kita sudah pun sampai di seberang Sungai Kut Muara. Kita akan mencari lokasi yang sesuai. Oke guys, jadi kita sekarang berada di lokasi yang pertama. Entahlah, tak tahulah apa yang abang saya sedang cari ni guys. Dia macam nongol-nongol itu guys. Inilah yang kita sedang cari-cari ya guys. Kalau di kawasan ini memang banyak guys. Jadi ya, kita perlu cari lagi lokasi yang sesuai ya, untuk kita mendapatkan dia lebih banyak. Tapi saya dekat dalam perahu je guys. Yang ni yang mencari dia. Tiba. Okay guys, dia sedang mencari. Nah, ada pun satu biji. Inilah cara orang-orang dekat sini mencari siput. Siput bulat. Kalau orang Melanau cakap siput bulat. Kurang lebih macam tu. Kalau panjang tu panjang, kalau yang bulat tu bulat. Dia tak sama. Dia kutip macam tu je guys. Selamba je dia. Tapi kena hati-hati ya guys. Kalau dekat area macam ni memang banyak buaya darat. Tiba buaya darat pula. Selama saya duduk dekat dalam perahu ni, abang saya kutip banyak, satu genggam lah, boleh lah makan satu kali. Risiko dia seorang kita cerita kemudian. Risiko nanti kita cerita kemudian apa risiko dia kalau kita mencari siput bulat di kawasan-kawasan area macam ni lah, bermacam-macam bagai di atas. Sebab kita dekat sini pun tidak boleh macam terlalu yahoo kata orang. Sekarang kita akan bergerak ke lokasi yang seterusnya. Selepas kita kumpul dekat sini satu genggam, dua genggam, ya memang mencukupi lah. Kalau dekat sini memang macam senang sikit lah nak cari. Tak perlu susah-susah guys. Tak perlu nak masuk-masuk dalam-dalam. Sudah-sudah lah dekat tepi-tepi tu, memang cukup dah. Oke guys, kita sudah pun sampai di lokasi yang kedua. Kita akan kumpul juga dekat sini. Saya rasa dekat sini memang banyak guys. Tengok kayu-kayu pun dah tahu dah. Oke, sekarang kita sudah akan mencari ke lokasi yang seterusnya. Ya, dia punya tangan tu, Masya Allah, dia punya tangan tu korek-korek, tak takut tak apa yang ada dekat dalam tu. Main cucuk je dia. Main mengintai je dia. Okay guys, ini adalah rumbia yang di tebing sungai. Sepanjang di batang sungai Oya lah. Dekat sini dekat batang sungai Rajang. Tak sama. Ini adalah kebun orang. Jadi kita menumpang cari rezeki dekat sinilah. Tak ada masalah guys kalau dekat area sini. Biasa je. Nah, inilah cara orang-orang dekat Sarawak ataupun di area Dalat ni mencari siput. Siput bulat. Sini ya. Nah, tengok. Di celah-celah kayu ada guys. Main korek macam tu je dah ada. Widih kata mang. Kalau di area macam ni, kalau walaupun air besar, memang agak senang lah sikit cari guys. Sebab siput ni macam ni je. Nah, tengok ada 2 ekor dah. Dalam lubang pun ada guys, tengok. Widih kata mang. Memang tak perlu nak masuk ke dalam hutan-hutan ya guys. Cukuplah tebing-tebing sungai macam ni je kita cari. Dapatlah jadi sup pada hari ini. Tiba sup hari ini. Okay guys, di sini kita ada nampak sesuatu benda. Ini adalah
cendawan kayu ya guys. Wah, cantik. Corakan dia memang cantik. Cendawan ni keras guys. Cendawan ni memang tak boleh makan ya guys. Nah, cantik guys. Widih. Tengok dia punya isi macam pohon nipah. Kurang lebih macam tu lah. Guys, bosan-bosan duduk dalam perahu, jadi saya naiklah sekejap. Tengok kawasan ni macam memang widih, memang mengerikan lah guys. Saya pun macam agak takut-takut lah sikit sebab kawasan area macam ni banyak risiko dia sebenarnya, sebab di seberang sungai kan. So kita nak, ini paku dah guys. Kalau kena paku, boleh masuk hospital guys. Makan free 1 malam pun boleh. Guys, jadi kerana saya ni seorang pemalas nak kutip siput ni guys, jadi jalan-jalan lah dekat sini. Tersangkut rakit. Apa ni? Ini duri ya guys. Ini berduri. Kalau kena dekat leher kita, mampus guys, mampus. Tengok berapa tajamnya dia tu. Dia sangkut dekat baju saya. Widih, ketemang. Sakit. Kalau dekat kawasan macam ni, susah nak masuk dekat celah-celah macam tu. Macam ni. Sebab itulah selalunya orang cari siput dekat tebing-tebing sungai. Nah, macam orang tu. Dia buat apa tu? Dia baring ke apa tu? Nah. Tapi kalau tengok pemandangan dekat area macam ni, seronok juga ya guys. Sebab macam real masuk dalam hutan. Sebab kita jarang masuk hutan guys. Kita kawasan yang tak ada hutan-hutan je. Sebab saya takut masuk hutan guys. Masuk hutan termasuk dengan dalam air. Macam tu lah ceritanya. Nah, berapa ekor? Kurang 11. Wah, banyak itu guys. Ini saya rasa dekat sini dah abang saya kumpul dah dalam 3 genggam 4 genggam macam tu lah. Tebing-tebing sungai, main-main tebing sungai je guys. Tak perlu nak masuk naik dekat hutan macam ni. Tak perlu nak bawa cari dekat bawah kayu macam ni ya guys. Cukup dekat tebing-tebing sungai macam ni. Okay guys, jadi sekarang kita akan bergerak ke lokasi yang seterusnya. Nanti saya sudah sampai dalam perahu saya. Kita akan lihat hasil abang saya kumpul ya guys, berapa banyak. Nah guys, inilah hasil dia yang kita kumpul dari tadi ya guys. Bukan saya, abang saya yang kumpul. Guys, kita berada di lokasi yang ketiga ya guys ya. Jadi pemandangan di sekitar ni cantik ya guys. Kalau dilihat daripada mata kasar ya guys, kalau kita tengok dekat sini, pemandangan dekat area sini macam wow gitu, cantik guys. Tengok tebing-tebingan sungai yang kena hakisan oleh air, yang ada lubang macam tu. Jangan-jangan lubang itu ya guys. Nah guys, jadi sekarang kita berada di lokasi yang seterusnya. Abang saya sedang kutip-kutip siput. Jom kita tengok berapa banyak dah dia tangkap. Wow, dah dapat pakai sup hari ni ya guys. Aduh. Sebenarnya kalau kita masih dalam hutan macam ni, kita tak dapat sebut benda-benda macam tu guys. Jadi orang cakap macam dia hilang tiba-tiba. Macam tu lah sekurang-kurangnya kalau orang nak tahu. Okay guys, jadi sekarang kita tengok. Kita jumpa satu kelompok lah. Macam ni. Tak payah kita nak, apa orang cakap, buka-buka semua di bawah kayu. Kita lihat lah yang di bawah kayu macam ni. Memang banyak guys. Dia sembunyi di bawah kawasan pelindung lah, ataupun kawasan area yang sejuk macam tu. So jadi di bawah kayu macam ni dia jadi banyak. Tengok ada seekor. Tak bohong guys, tak tipu. Tengok ada lagi guys. Nah, tengok. Wih, ini lagi banyak guys. Okay, sekarang kita berada di sungai ataupun di tempat orang yang mempunyai sawah padi dekat sini ya guys. Nanti kita akan naik sekejap. Kita nak tengok. Saya nak tunjukkan dekat korang. Saya dah tengok, korang yang belum tengok. Macam tu. Tiba.
Okey, sekarang saya nak masuk ke area ataupun ini adalah laluan mereka setiap hari. Kalau air surut, mereka akan melalui jalan ini untuk pergi ke kebun ataupun tempat mereka menanam padi. Actually sekarang kalau musim menanam padi bukan menuai, menanam padi. Coy. Jadi sekarang kita sudah pun sampai di lokasi yang saya nak tunjukkan dekat korang. Inilah adalah sawah padi. Di mana musim ni kita sudah pun musim untuk menanam padi lah. Okay, ini adalah sawah padi. Tapi yang ini masih kecil lah. Ada yang lagi lebih besar daripada yang ini. Untuk menanam padi lah. Kalau di Sarawak ni cara dia menanam padi ni pun mungkin berbeza lah daripada di Semenanjung Malaysia. Mungkin dekat Sarawak ni agak berbeza sikit lah bandingkan dekat Semenanjung Malaysia lah. Sebab dekat sini pun dia punya tanah macam lembut lah, sangat-sangat lembut. And then setiap tahun kita mendapat hasil yang begitu banyak lah. Dekat tengah-tengah sawah padi tu adalah rumbia. Okay, ini adalah rumbia. Okay, area sini memang tempat mereka orang menanam padi lah setiap tahun. Okay guys, inilah pemandangan. Itu saja yang saya nak tunjuk kat korang. Nanti musim menuai padi saya akan tunjuk lagi dengan korang. Okay, okay guys, jadi sekarang kita balik dari atas, singgah sekejap dekat sawah padi. And then sekarang kita akan pergi ke lokasi yang seterusnya. Kita akan mencari siput. Widih, kata Mang. Kalau dekat sini hati-hati kena jalan ya guys. Sebab saya tak pakai selipar, kosong je guys. Pakai kaki. Cuet. Pakai kaki je guys. Tak bawa kasut pun. Guys, sekarang kita masih, abang saya, bukan saya, bukannya kita. Yang sebenarnya abang saya masih lagi mencari siput dekat sini. Okay, ini adalah kebun rumbia orang lain ya guys. Jadi kita tumpang lah cari rezeki dekat area dia dekat sini lah. Nah, inilah. Dari tadi dia macam tu je. Tercongol-congol dari tadi. Tercongol-congol dari tadi. Tapi area ni kacak lah guys. Di tepi pantai yang indah. Tiba menyanyi pula. Cantik guys, ini tempat guys. Cantik-cantik juga yang dekat atas nanti. Tak adalah, biasa-biasa je guys dekat sini. Tak ada tu. Jangan anggapkan ada yang belang-belang tu. Tak ada. Biasa-biasa je. Tapi kalau lihat dari sini, pemandangan dekat sini memang cantik ya guys. Memang betul-betul cantik. Cuma saya tak ada kamera yang canggih sikit nak ambil gambar supaya ni kita boleh post dekat Facebook. Biar orang tengok, wah cantik lah dekat situ. Macam tu lah. Aduh, jangan halu guys. Abang saya masih sedang mencari siput ya guys. Dari tadi je dia. Saya main duduk je guys. Malas saya nak cari guys. Saya sebenarnya memang malas nak cari siput guys. Masih sedang mencari, korek-korek siput di dalam kuali. Jadi hari ini kita sudah bawa jalan-jalan cari siput, macam mana orang Sarawak cari siput. Dan mungkin lain kali video saya akan membahas tentang rumbia. Yang banyak orang yang komen dekat video saya yang semasa mencari ulat mulung, semasa video yang mempaparkan pasal-pasal macam mana orang menebang pohon rumbia ni pula. Okey, nanti kita akan bagi tahu macam mana cara orang dekat sini menanam ataupun memisahkan anak-anak rumbia ini daripada ibu dia ataupun yang besar macam ni ya guys. Yang ni. Okey, dari yang situ sehingga yang sudah kita tebang. Dari situ. Okey guys, itu saja video pada kali ini. Nanti kita akan bahas tentang rumbia di Sarawak ini pula ya guys. Goodbye.